mwohn Pohnpei wauneki Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriau Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Keieun sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien Australian Embassy oh Australian Defence Force pahn patohwan wia kasarawi oh kawaupen rahnen Anzac Day ni menseng en Epreil 25 en pahr 2019, wasa iei Kangaroo Court me patoh nan wehin Nett. Anzac Day kin patohwan wiawi pwehn kawauwih oh kasarawi irail akan me iang wia sounpei en wehin Australia oh New Zealand me patohwan iangehr towehda mahwen kan en Second de First World War de mahwen keieu en sampah. Kasarawi oh kawaupen rahn kesempwal ong wehin Australia wet pahn patohwan luke irail koaros me wia mehn Australia, wehin New Zealand, iangahki irail akan koaros me wia sounpei, oh koaros me men iang mwahngih de patohwan doadoahk en kasarawi oh kawaupen rahn kesempwal en Anzac Day wet. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet, ni Epreil 17 en pahr 2019, kuloak 9 nimenseng, training de kasukuhl en dipwisoun doadoahk ehu patohwan wiawiher ni ohpis en Pwunso me patoh nan Pohnpei. Dipwisoun doadoahk wet iei Smoking Fish de mehn iang sawas oh wiahda mehn korosen kan, oh training de kasukuhl wet patohwan wia ehu mehn kasukuhl ong irail akan me men iang sapwellimanki de tungoalenki dipwisoun doadoahk wet. Dipwisoun doadoahk wet e patohwan wia ehu en sawas de fund me patohda sang palien Food oh Agriculture Organization en United Nations. Kahrepen training wet iei pwehn kasukuhlihki aramas akan mwomwen arail pahn doadoahngki dipwisoun doadoahk wet, oh me wia training wet iei emen mwahnakapw sang palien Food oh Agriculture Organization en United Nations. Pali kan me iangehr towehda training wet iei irail tohndoadoahk kan sang palien Agriculture de Pwunso, tohndoadoahk kan sang palien Island Food, tohndoadoahk kan palien FSM R&D, tohndoadoahk sang palien V6AH Radio, oh pil iangahki irail akan me tungoalenki market en wahnsahpw oh wahnsehd akan en wehin Pohnpei. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet, palien Rotary Club en wehin Pohnpei patohwan wiadahr ehu mehn kapehse pwehn patohwan kapehsehiong tohn wehin Pohnpei me scholarship program me palien Vital FSM Petroleum Corporation de Vital kin patohwanda me mi pahn apwalipen sawas en palien Rotary Club en Pohnpei me pahn sawasehki irail tohn sukuhl kan me men iang patohwan kalauda arail tungoal sukuhl ong palien Post High School. Scholarship wet pahn ong irail akan me wia mehn FSM oh me men iang kalaude arail tungoal sukuhl ong pali kan iei palien engineering, palien sukuhl en science kan me iei chemistry de botany, palien agriculture, oh soangen sukuhl kan me pid palien business me pahn pahrekiong business me anahn oh pahrekiong palien FSM Vital de Vital. Ahpw me pahn wia tepin pilipil ong scholarship wet iei palien engineering oh palien science. Scholarship wet pahn ong pahr en sukuhl 2019 oh 2020, oh patopato ni tala 500, oh pahn tala 2,500 ehu semester. Application kan patohwan langadahr oh pahn patohwan ritidi ni Sulai 1 en pahr 2019. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.